no perchè diventa giallo no ma voi lo conoscete te qui la best mid laner e west oh let's roll guarda va che devo ricaricare la sigaretta elettronica ma chi è che ha il microfono? come sono? io sono tessi mare senti senti eh? che cazzo è pifettino ma vaffanculo ma sono io ma non sono nemmeno io guarda che ti hanno inizio del microfono guarda che ti hanno inizio del microfono guarda che ti hanno inizio del microfono guarda che è inizio del microfono ma non è che cazzo è inizio del microfono guarda eh non so io vabbè oh ma che è sto casinato cazzo togli me ah si è messo davanti si si è messo si sei messo davanti che palle ti ho fatto pure edge vabbè vabbè guardate per la spesa vabbè tu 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 ma chi è che fa sto casinato? non lo so che cosa ho sentito? mi sono io eh mi sa che sei tu nel micro ma io non quello andavo da me no non tu no ciò sento tipo strecciare nel microfono il mouse nel microfono che cazzo ne so cosa stai facendo fa casino come eh si sei tu guardatore sembrava un orgasmo eh ok ora non devo sentirlo più ok ora non devo sentirlo più piffettino come cazzo fai ad avere almeno una kill? che ha ucciso che ha ucciso techi ah fatto per cambiare ha visto che non killava ha detto dai killiamo techi meno uno eh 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 go long go long tanto succhiamo tutta la volta in long one long one long non hai un greco eh ora anche il telefono eh mario buono che hai fatto? shhh killalo one me ma che faccia killa? una una che che mi mi no mi mi Come on bitch Come on Bomba drop Porca puttana Ah ho sbagliato io Oh è lì Vete C'era uno mid Dai ma come cazza fa Io sono morto come un coglione Stavo pulendo la sigaretta Ho piccato mid per Il low tunnel mi ha shotato quello mid Andiamo a B Andiamo a B Andiamo a B Perché devi andare da solo Perché sono tattiche Ma è la tattica di cose Chi muore prima Eh hai rotto un bei coglioni Occi eh Vabbè Ah vabbè Era win È entrato Win Ma come cazzo ha fatto a vedere Come cazzo Porco dio ha fatto a vedere Vabbè Vabbè dai Cerchiamo seri Seri di seri Siamo qua Benvenuto Grazie per il follow Benvenuto Porca puttana Avete comprato ancora Ora si Io prima non ho salato Eiko Smoco short Questi sono coglioni Arascio no Ci stiamo Ci chiamo un po' safe Forse Nice Uh Pistole E' ti? Ma come cazzo? Buono buono, piffetto, mi hai rincoglionito te sti urli di merda Scusami Ma mi muro Ah, adesso dobbiamo No, non ci siamo Chi è entrato? C'è chi lo ne... Live? Sì Da, ragazzi, però Sì, ma se ci blocchiamo Non mi dovete stare attaccati Sennò io ci muoio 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 Ok, buoni Eh, porca puttana questo, impressionante Ah, invece si Boh Bisogna che facciamo un eco ragazzi eh, però sennò Si, rompe il cazzo quello Io ho sempre i soldi Eh, tu hai sempre i soldi, però se mori adesso vedrai quanti soldi hai lupo Ecco, vabbè No, ma questo si azzecca vicino a me, ci ho sparato 38 colpi dentro Ventilatore, ventilatore, ventilatore Vabbè E in un comentario E desdicinato E in un certo video E sudah short raga ma non parlate più che cacchio succede tequila a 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